Huriani Tuhatta, selamat hari Minggu madihita. Sok-sokani huriani Tuhatta namar Minggu marhiti live streaming di bagas tabi manang di dia pe mar Minggu. Shalom, horas madihita. Adrok sotapuka parsaurat ada Tuhatta jolok martangi yang nahoh mahita. Amin. Tapuka mapar mingguat tadi bagas sama negodiaren maret de mahita sen ene huruya nomor 10 pitu ayat sada dot ayat napa duahon. Marhite-hite gorni bata ama dot gorni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dot gorni tondi barbadia natu palang dot tanoon. Amin. Ai nama ngolu do hatani de bata jala margogo mangula jala tumajom sian sadok podang si dua baba jala manarosi de rasi rasa di sekilang hosa dot todi akaring ring pe dot utok jala panguhum doi di parrohaon dot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali tuan debata jala amanami. Saya tugu-tugu jala rajai marohanami marhite-hite ton dimi. Asa olo hami manangihon dot majalo hatam. Saya pahot mahatam di bagasan rohanami. Asa lamim baru jala lambadia rohanami. Sayuru bimahami. Asa lamahrawosan hami tuanakmu. Tuhan Yesus Kristus asa jupak hami hangoluan saleleng nilelengna. Amin.
Tangihon hamuma patik diri bata dihita di Ariminggon. Ima surat ni Apostel Paulus tualak Rom bidupa duahon ayat 1 ayat 2 sonoma. Di baheni dang dapot odingakko ale jolma sidabu uhum. Ai dirimdo di uhumiho. Di uhumamu dengan mi. Ai sumattu nabi naido pambahen mi ho na manguhumi. Ai taboto do hobar tu hasitongan dot ni debata mangonai tu aka na mangulahon si songoni. Atong rak mengido gugu masyat tuata. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nambar tu patik mi. Amin. Hudan itu atta tatopoti mak dosat tanah gudang itu ada upani di bata martangi yang mahita ali Tuhan di bata amanami parguguna suatu dosan para sirohami dah hami nadangolon narodo hami tujolo menopati dosa nami nagudangi di bagasan hajahat do hami tubuh jaladang adong haporseon di bagasan rohanamihian saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Matce gudang do pangalosen nami di patikmu. Alai ingot mahami ale di bata ala ni dengan di basam dot asin roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dot pangalosen nami Saya ingot mahami hobar tu asin roham dot dengan di basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati marham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni di bata taringot tuha sisan ni dosatta. Mucat pia kadolok jala humutal akarubian.
Alai anggo parasi ni rohaku nasotupa mucat siakko. Jala padan ni hadamiaku nasotupa humordit. Ninna Jahoba si asihyo. Hasangapon ma diribata na digijang. Tajahama turpuk epistel dita di bagian hari minggon, imasian Matius 24, mamuka maisian ayat 45 saat Rodi 50 sada marsikat soring mahita majahasa. Asa di dia do naposo haposan jalan nama roha, na pinakit pinabakit ni indukna mangalehon akada poso na mangan ditikina, si tutudo na hudokot tuhamu, pabakiton na do ibana mangaramoti saluhutna na di ibanai. Gabe tole ma ibana mangelicingi akka dongan nana poso, mangan minum do anggo ibana mangakupi akka si parmabuk. Jadi ago on nama ibana, las lehon nama tu ibana tohap ni akka pangaci, disima masa angkut-angkut dohot na patu ngoripon itak nido sadna tong martua do akan atumangyun hata ni dibata jalan nau peopsa. Amin.
Tauduti manguse mangbuji tuhata marete ende huria nomor 355 malungun doro hakinon. Urian itu hatta tahati dok maha porsiat tai sona hina tindak konidongata saha porsian di sandok bortibion rap mahita mandok au porsia di bata Jehovah ido ama pagona sotu dosan natmo palangi dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah nasa sadai iman itibon si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natuman na berni di panguhuman ni silatus na mati terpajal di bana di hau pinor silang na tuat tu bana turudung ditanam na mulak mangulu dari patoluhon na manek tu surgo lahunul tu siamun di bata Jehovah amanai pargona suatu dosani disima ibana pamulak surgo tu tanoon manguhumi halat na mangulu dot na mate au porsea ditondi perbadia jaladong sada huria na badia harotoan ni halak Kristen akan abadia do dihasan ni dosa do diatai na mendok mulak maulu dosogot dagi halak nang mate do dia nguluan na suara sudah amin. Tik-ting. Halom, horas madita salutna. Tikting na masa di huriata di bagasan mingguon, minggu pawaluhon dung Trinitatis tanggal 7 Agustus 2022 debata do panguhum. Na parjolo guarni minggu. Ya guarni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaon ni debata. Napaduahon pilihan tujolo sadarion minggu tanggal 7 Agustus 2022 dung sidung jamita. Papungu pilihan tujolo dohita bayan tu pakta tu Sekolah Tinggi Guru Huria Bibelfro dohot Diakones HKBP. Patuluhon dakdanak nasorang. Di hari Rabu tanggal 27 Juli 2022 nunga di basa-basahon tuata sadadak danak bawa di keluarga Amang Stepanus Sipahutar Inang Rahma Setiani Boru Simanjuntak maringanan di perumahan RS 10 nomor 20 RT 00 Sada RW 002 Jurang Mangu Barat Pondok Aren masuk Banjar Jurang Mangu Pondok Aren hipas do dakdanaki suang songoni nang natorasna Paupaton Padidion Nabadiap
Sadarian Minggu tanggal 7 Agustus 2022 di Parmingguan pukul 10.30 WIB. Patu paoni huriata do padidion nabadia tutolu halak dakdanak. Dua bawa dot sadaboru. Siantolu keluarga ruasni huriata. Palimahon namar bagas. Na parjulo A. Tikting parjulo dohot paduahon. Neng manjalo pasu-pasu parbaugason ma dongata Anton Riyadi Banuarea. ST. Anak ni Amata Matias Banuarea, tubuh ni Inata Serli Rosmawati Boru Marbun Nahinan. Maringanan di Jalan Kahir nomor 70 Sada, RT 005 RW 04 Cilandak, Jakarta Selatan, masuk Banjar Cidolo Parserahan. Ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama, Dohot Orwana. Meta L Rosalin Boru Tambunan SE, Boru ni Amata Saud Pardomuan Tambunan Nahinan, tubuh ni Inata Nurmi Boru Semangunsong. Maringanan di Perumnas Bumi Teluk Jambe, Blok T nomor 208, Kerawang, Jawa Barat. Ruasnya HKBP Kerawang Resort Kerawang. Pamasu-masuan di Patupa dari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022 di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama mulai pukul 10 WIB. B. Tikting Parjolo. Neng manjalo pasu-pasu parbaugason ma dongata Martin Gregory di Batarajat. Anak ni Amata Ronald Hasiholan Simamora. Tubuh ni Anata Martina Boru Marpaung. Maringanan di Jalan Pelita Sada nomor 30 Sia, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Banjar Kampung Perigi. Ruasnya HKBP Resort Kebayoran Lama. Dot Orwana Julia Santalia T. Boru Siahan. Boru ni Amata Tunggul Siahaan Nahinan, tubuh ni Nata Rusiana Boru Arwan Nahinan. Maringanan di Jalan Dahlan 2 nomor 7 Kampung Baru Harjamukti Depok. Ruas ni HKBP Harjamukti Resort Paulus Depok. Pamasu-masuan di Patupa dari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022 di Gereja HKBP Resort Kebayoran Lama mulai pukul 8 WIB. Saya di pasu-pasu tuhatama dongata nanang majalo pasu-pasu parbagasoni. Paunopon perubahan jadwal parmingguan. Mardomu tu perayaan ulang tahun ni gereja ta pa 57 tahun di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022 parmingguan pukul 7.30 WIB dot pukul 10.30 WIB di Pasada gabe masuk pukul 8.30 WIB. Parmingguan pukul 15.30 WIB, Hotdo Mardalan Songo Nasomal. Papituhon pemberian reward anak sekolah minggu yang berprestasi. Seksi pendidikan Dewan Diakoni Naneng Pasaton reward tua kayanakon ni Huriata, Sian SD, SMP, SMA di bagasan nilai 85. Pinangido tua kayanakota asa di Pasatma fotokopi raport nasida tu guru sekolah minggu Ima Ronald Butar-Butar, nomor HP 0853 6844 Siawalu 52. Paling lambat ma di hari Minggu tanggal 14 Agustus 2022. Pawaluhon rapot panitia tahun kesatian ulang tahun Gerejata pa 57 tahun dohot Pesta Gotilon 2022. Sadarion Minggu tanggal 7 Agustus 2022 dung sidung parmingguan napa duahon Patu pauni huriata do rapot maringanan di ruang Bethlehem Sopo Praja Lantai Sadap. Pasiahon retret pelajar Sidi angkatan 2020 Sada 2022. Di hari Jumat Sabtu Minggu mulai tanggal 5 rur tanggal 7 Agustus 2022 borhat do retret yana kota Persiajar Sidi angkatan 2020 Sada 2022 maringan di Wisma Pondok Remaja PGI Megamendung Bogor. Niulon ni Amang Pandita J. Sitindaun MTH, Inang Pandita J. Boru Pardede MTH, Rap Dohot Amang Situa Refain Pakpahan. Sapuluan sosialisasi panitia tahun kesatian ulang tahun gereja pa 50 tahun Dohot Pesta Gotilon 2022. Dung sidung manja tikting pukul 7.30 WIB, pukul 10.30 WIB, Dohot pukul 15.30 WIB, pinasaat matu panitia tahun kesatian ulang tahun gereja pa 50 tahun Dohot Pesta Gotilon 2022
naing mensosialisasihon kegiatan pesta ulang tahun gereja pa 50 tahun Huriata HKBP Kebayoran Lama. Pasapul sadaon. Taringot tu acara pesta ulang tahun pa 50 tahun naing di Patupa di tanggal 14 Agustus nunga di parade garejata ima perparkiran di Sekolah Al-Azhar dohot kantor kecamatan. Pasapul 2 ulun. Namar jamita di Parmenggota di Manugoton ima amata Pandita Fajar Riswandi Lubis STH imang Pandita Resort nya KBP Logoboti Habitsaran Distrik Opat Toba. Selamat datang Undang Pandita. Songoni ma tikting dihita, tikting na dang hujon hamil jolon boy ma taja diaka stesilata. Sonari pinasat ma tu amang situa hot sianipar ima ketua panitia lo pasaton sosialisasi. Melihat tema. Nau parsangapi hami amata Pandita Fajar Lubis Riswandi. Fajar Riswandi Lubis STH Narosian HKBP Laguboti Habisaran Distrik Walu Distrik Opat Toba. Nau parsangapi hami amang dainang dengan parhalado ni huriat taon maradu hamusude damang dainang haanggi pinaribot ruas ni huriata nadong di bagas joron ni huriat taon suak songinang ruas ni huriata nama doti Parmenggota marhite live streaming na huhahor ni hami di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Horas madita salutna. Jongjong do hami di songon naung nyatuhon ni huriata imanagabi ketua panitia tahun kesehatian suhuma lahu mangulahon pesta ulang tahun ni huriata naboho marulang tahun di tanggal 10 Agustus tahun 2022 on ima ulang tahun napa 50 pituhon jala tahala somanoni tumar sugut nei di hari Minggu nanengro tanggal 10 Agustus tahun 2022. Sautik adorak suatu pesta ulang tahun patorangan nama songon kegiatan ima di tahun kesehatian. Naung tinotopon ni ulan ni huriata sian pearaja tarutung jala hobartu soso-soso sian pusat naeng manian huriai patupahon aka kegiatan-kegiatan nabui mabahen ruas ni huriai lam sehati terutama diaka pelayanan. Songon di huriata marhite dongan panitia na adong di seksi acara naeng patupahon nasida ma songon kegiatan pertandingan olahraga antar banjar isarana songon bulu tangkis, catur, tenis meja, dohot perlombaan pidato mengenai gereja, alai pidato on khusus doon tu yana kota di sekolah minggu. Jalalaus adonggo rencana nasida, naing patupahon lomba mangalopa kaum bapa antar banjar. Ima songon kegiatan nalaho si patupahon ni seksi acara, jalalo suhu muse songon naung pinasahat sian pusat naing maadong pembinaan manang pemberdayaan jala mardomu don songon na ni sosowat siap pusat tu rencana ni huriata ima sian kaum bapa manang seksi ama dohot lansia na naing patupahon songon seminar manang pemberdayaan. Jadi boy manon sosialisasi kerjasama antar seksi ama manang kategori ama dohot lansia lahu patupahan ini tuhami sian panitia tahun kesehatian jala laus patupota do di rencanon huriata do patupahon pemberdayaan tu parhalado partohonan di huriata hobar tu soso-soso na siap pusat khusus mengenai rencana pelaksanaan pesta ulang tahun ni huriata pa 50 pituhon di tanggal 10 Agustus nanengro tarsongono ma partodinga
masuk manon ruas ni huriata tu bagas joroon di joloni garejaan nunga di sianon yana kota na poso bulung rap do panitia pasaton mini cake manang kue ulang tahun nageleng sadama tiap ruas dung masuk tu bagas gereja jodo tasipam manon adong gono gora manang buah-buah sian panitia sadi hari manon tikina lao tahalason ima kue ulang tahunon. Dukoni sona somal biasana tapatupa do prosesi lao masuk tu bagas gereja molo adong kegiatan di huriata. Jadi jolo mar prosesi duan non amata padita inang padita dongan parhalado dohot panitia masuk tu bagas joroon dung denggan hita di hudulata masuk maita tu kebaktian sona somal. Dung selesai kebaktian ni masuk mahita tu perayaan ulang tahun jolo potong kue tiup lilin laus disiman non tahalason ima mini kek sinakinengan duk selesai lanjut mamuse hita maracara ima pasaton ulos tu ruas ni huriata di kesempatan manang termin pertamaon pasaton huriata ma ulos naung pinatu panitia tu damang dainang tu daupung naung marumur 75 tahun tu gijang. Na di tahun nasalpu nung ngatapatupon marhite panitia pesta gotilon ima nataguari tiki kegiatan golden memory pasaton ulos tu akadamang denang daupung nong marumur 20 tahun tu gijang hati hai adonggo martolu puluh onom halak adonggo deba uloson di pasahat sorpi adadang bui nasidaro tu bagas joro manang tu sopo praja tiki alani situasi kesehatan nasida. Di tanggal 10 paton pasaton ni huriata manon ulos tu ruas ni huriata nong marumur 75 tahun tu gijang torop nasida 72 halak madata nong masuk tu hami alai ala adonggo dia ka na tua-tua tei setabi bolon dainangi masuk tu kelompok 70 tahun gabelos mangihu manno disi asabui dengganan non damang dainang amata inata rap hudul ditikina pasaton ulosi alai patorangan nami itu hita uloson bersifat pribadi doon sasahalak goma dapat ulos dang pasangan suami istri songona somal di ulaun adat jala huria dona pasatonon jala laos amata padita doan non manguloson jadi mulutuk pian non adong hula-hula nasida, tulang nasida, donga tubuh nasida si uloson nasida, setabi madita dang na adat makatai alai huria do na pasaton ulosi asabui tatusi. Tersoni ba partoding ni pasaton ulos. Jalala soni do nang tapatupa di teki golden memory di tahun nasalpu. Jala di termin kedua di nalau pasaton uloson patupota manoni di tiki pesta gotilo kita laus disiman non perayaan puncak tahun kesatian naung hubuhul hami partikian di tanggal 10 November tahun 2022 tapasa ma disi ulos tu damang dainang daupung naung marumur 70 tahun tu gijang torop nasida adonggo 70 sia halak jadi menurut data naung masuk tu hami ruas di huriata nama rumur 70 tahun tugijang asing ni naung dapotan si 30 onom halak di tahun nasalpu torop nasida 100 onopulu tolu halak. Di pesalmen 10 di logo disi umur manusia sampai 70 tahun. Melutuk pelu bisiani boido saat 20 tahun ale madongaton hangaluton. Pasu-pasu ido nata halason ido nata baik gabi dasar ahama alasata, ahama dasar tapasaton ulos tudamang denang, turuas ni huriata, nang marumur 70 tahun tugijang, ido dasarna jalang ngagudang huria, napatupahon ulau sisongonon. Jadi non di ruas di huriata na terdaftar jala diurupi situa bajar manon lau ricek muse dia ka ruas ni huriata di tiap-tiap banjar di somandon hudulan nasida di sabula siamun namion sian tengah jala anon di tiap-tiap bangku suratono nami dosi goarni tiap-tiap ruas
asabui dengan teratur unang gabi masih soruan tempatan non nganon adong anon hupatu pahami di si guar-guar ni ruas ni huriata nalaho dapotan ulos dipandu manon marhite situa Banjar diganduk Banjar dohot panitia asabui dengan teraturan non ulau ni di parminggota di bagasa sadari ala tapatupa do di pasada parmingguan jam 7.30 dohot jam 10.30 holan sahali manon di si kur gabungan ma taguari jala kori bernuansa hari ulang tahun do anon bainota ngahiata patupai di ulata di tiki na marulak tau kita pa 50-on di pitu tahun nasalpu ido anon ede honota ale dirubah masautik anon kata-kata ni manang lirik ni ede asabui dengan anot edehon ditayang doan ni marhite slide. Jadi song ni ma naboyu pasat tami jala naparpudi si donon nami adong go ruas di huriata naro maju pangi hami pasukuton taringo tu ulosi buado amang situ nami menudung hujalo hami ulosi gararon nami dui dinana sida jadi sianon patorangon nami ma sileo-leo di sia kuriata alai dang namanga bati hami molutukpe adong sia kita sian ruas huriata tarlumobi mana dapotan ulos alani belgani pasu-pasu di hilala nang jinalona dang nama ngabati hami lau pasatom muna amang inang songon hamalation tuhuriata tarlumubi ma dang leleng nai huriat tahun membutuhkan biaya dohono do belga alana adong go rencana ta naing membangun rumah dinas pendeta nunga adong lahan tersedia berencana do hita naing membangun rumah dinas pendeta di si. Jadi marhite hami panitia tahun kesehatian jalalau sekalian ma panitia ulang tahun ni huriata do panitia pesta gotilon. Tapasaha ma dia ma ukap ni rohata laho manupahi aka ulau ni huriata tarlumubi ma dinalaho bangunota rumah dinas ni huriata. Atong saya ditanya tuhata ma aka pangidota dengan madala sudia kepalayata jala asatiko matong inggir-inggir bulu nai rata-rata disudi nata sakapi disudi aka pelayanata disudi nalaho si bainota saya napa sautoma amata martua debata songni ma saat ni hata siak kami panitia tahun kesehatian ni huriata panitia ulang tahun ni huriata jala panitia pesta gotilon tahun 2022 horas madita salutna diduti makor Banjar Ciputat sekitarnya.
Martang yang meta. Dameni debata nasumurung sian salhut naroha ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Oras marita salhut na mangina. Songoni manang di kadamang denang sudah ruas ni huria na marminggu marhiti live streaming di ganuk bagasta doho di ngaran na marragam. Horas manang dia muna saluhutna. Hamuna kadongan adorang sosahat kita tu barita nauli di parminggota sadario nakamanginang. Leo kauma partikian dihami sautik laho patadaw diri nami. Songon nerok ni ata si tuwe-tuwe jolo tinitik sanggar laho bayenon huru-huruan. Jolo sinukun marga asabino to partuturan. Lumobi mo na yung parminggo taon. Tumapala mayoritas hamuna kamangina kana tetua nami. Asa tunguli diaka parsorat kamangina. Ia kami padita Fajar Riswandi Lubis songonong di bari tahun huriatan akaningan akamanginang jala opung boru na manubuho bapa do simatuaku boru sinaga. Jadi boru sinaga do na manubuho bapa, boru sinaga do nang na manubuho simatuaku. Jala na manubuho nau boru simajutak. Ito ni abang paraged dan kari. Ido. Jalan na manguluy hami abang inang. Di hata holong ni roha anggia tungolo madongani hami di pakubasyon imay nang burusiat turi. Imamang inang partinadan nami jala mulai ate mari Tuhan nungarilo di hami dua danak. Sadama na boru na parjolo ngai SMK. Na nomor 2 bawa SD. SMK sekolah minggu kecil do masuk na damang dena. Ido. Dan apalan da marga bisa ditornirala do ate. Sekolah minggu kecil si nomor 2 SD si dideng dope. Ido 7 bulan dope amangina. Ima manginang jala ingana pakoboson nami di HKBP resok lagu buti habit caran. Ada orang sotusi hami 7 bulan na salpu di HKBP resok judika nasau salpu parsuburan. Jalanga hea huria tautusi. Sian bidang marturia naniloni ka bidang marturia termasuk abang evangelis, abang manurung. Tu HKBP resok judika nasau las diwa kamu do amang inang silua nama ciarga. Ima keyboard adong limai molo salah marningot tami do speaker portable. Jelas itu tu akar ruas ta alani mole ate mamang inang di pilihan muna las ni ramuna manginang. Las hidup mabekai barani rotusun. Kalau lawan na burjudi. Aku leceh dari buat terlimen naroa. Idolani ni karak ko mamusero. Kunjungan balasan mau namanginang siak kami. Aledang apa lesir resok judi kaibe. Resok ne baru nama. Resok lagu buti abit caran. Nahian yubasan yamang padita resok ta amang sitin daun. Di 25 tahun nasalpu. Imaliling namanginang. Di namar sakap huriata laho Paulion Bagas Surya dohot kantor resort. Songoni mamanginang partina dan nami nang songoni di hamuna na live streaming noaing madoti parminggota alani sahak mata beni sude ruas ni huriata lumobi marang siang keluarga padidata. Horas marita amangina. Atau sahak meta tu barita nauli di parminggota sadarion Imana nenet sian buku pesalmen bidu 50 mamuka mesenaya sada sahat tuaya onom
hujau kami matuita salhuna amangina. Ede sian si asap makuling do debata Jahoba jala martiting tutanoon sian habicaran tolhas rodi hasudutan sia sion situan ni hinadenggan marsinodang debata sai naro debatata jala dakta gamon hohomi bana dijolona do api madilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana dipiyo do akka langit sian gijang rodi tanoon asa diuhum bangsona papunguhamu matuau akka na daulat marroha akka na marpadan doho tau marhite ite pelean jadi dibaritahon akka langit ma hati koranna aya pala debatado panguhum ido sahatna damang denang neolongan sian partinadata di debata namar ragami hobartunata hilalaon taringo tu ise do debata manang songo dia do parangena debata namar sangap jalan nasun timbuli boy madohono nabanginang molo nirangkumi gabe dua bagian ni karakter ni debata hadirion ni tuhatta nabar jolo ima debata para siroha satuluk di tabanginang hido songo dia do bagas ni asini rohani debata marur pokita kamangina ibana do namano pahita sian na so adong gabe adong mangurut hosatta kamangina tungdang apala tabo to mananga pardalanan ningoluta saminit setelah nuaing manang mananga harona masa dung na modo pita pihak di podo mata alay moloboy hita manginang dinasonak kita modom dungo mo sa di bagasan na ipason jala tahu jakon si majuja tay boy hita jonjong tunga pala luar biasa dia mangina ay gura ngakadongat ta manginang tang di boto ibana tung suboy di ngot ibana haruna hupangan natwari isi dungo dang boy bejonjong arang musedo las lupa marhosa tang radungo tarsonggot akka keluarga say jowi dang radungo ale moloboy hitango tamang inang pasu-pasu nabal gadoy moloboy hita margogo jala tiur pikirata tiur rohata si malolongta si pareota laho manguruti akka ulot tamang inang pasu-pasu ni Tuhan idui jalan nobal gamu siya manginang radei bana makkaholongi hita marhite nolo manesa dosatta pola sampai mate tuhatta Jesus anggo mangaleong mangat dodo minum manginang do si pakyot taon na pola mate ibana alay kon mate matuhattai holallahu makkokop pita ala do ibana do rodi saliling na aw makkaholongiho ditobus sita manginang asa sonang marohatta sonak kita di parorot debata di portibion jala dinamulak kita manginang sonak kita rabdo debata di pesalmen 20 tolo ya onom say mangiutihu do pasu-pasu ni jauh badi ngolukku jala dung mula kau siya portibion masuk hakuma ido bagas ni holong ni debata las juduti mamu saya manginang asa tung sauti pesalmen 20 tolo ya onom ya manginang dung mulak kita masuk hatta bagas ni Jahoba di parorot dohita sahat tunwai ngamanginang holong nasaling liling na do hubay tuhamu alani di parorot tita manginang hu parorot tamu Yeremia tulu sare tulu ya manginang di bagas tod di bana parorot tita marhite hatana manurirangi debata marhite nasa totong pabangkit to nakana posona dakya gabe macohot akana poso ni debata nekum makubasi parbaritan nauli dakya hurie somar parmahan asa boha una ngadong nalil wakabiru-biri
ditongani pardalang ngoluna alani yakka paru kilon doho alani na patobuhu ayo lo do hala lilu dakkolan alani paru kilon doho do lilu alani hasonangan itu teh mangina gabi gijang rohana unang adok kalak na lilu di harohaun na manginang alani sa di parorok mahita iro ibana ma au do de batam lebat terimas manang songod dia pe hahurangat ta manginang tapi terdiuhup pita alai di do hamu mu bama hamuna mulalani hagaliom mudoho gabe tarurak gabe madabu tu dosa Roma hamu tuau hamu nalo jajala asa hupas honak kamu aharona hurang pangido matuau di dok Yakobus saya bindu sada molorong na hurang abisu pangido matu debata asa tung margogo hamu mangalapati ngoluon urang arok kamu nalilu ima holong ni debata manginang bagasna ya manginang di do sahat tu bagas ni rohata aharona ta parukilhon aharona ta hasihol ya manginang di nguluton burjuni Tuhan ya mangina manang dia pe orang tapi minta ampuk kita lo ganu pare hita mangido apa mangina dakolang ganu minggu mari te hasesan idosa menanuluhon yagid datai alai ganu pare ganu martangiang ganu tiki dakya lupa hita manginang mangidohon hasesan idosa ise do majuju hita di siya mangina debata pangido hasesan dosa dijujui hita na martang yang imang idohon hasesan dosa unang adok kita na terlalap di hajahaton asa tersunggul hita mainang apa teh ngasalau bahasa songoni hataku bahasa songoni pabenaku bahasa songoni pikiraku gabi bui mahita ganuk tika manginang tersunggul dia kaparangeta gabe tuhamu baon anggo soalan ni burjuni dewata manginang sahut do hita tu hamatean songon edit tanak kaningan ya mangina pilih mah alaya manginang songoni bagas ni holong ni bata para siroha ibana parangin ni bata manang hadiron ni bata napa dua hona manginang ima debata partigor panguhum ima tobik minggut ta manginang songon dia do bagas ni panguhuman ni dia bata manginang dada holan dia ni dia mata molo hita mampu manguhup palak apalagi ma dia bata manginang adong sada ama na mangulahon na sodenggan ala nirikok niak kebutuhan di keluarga ba masa corona narong na hona PHK masada ama dungi gabe golap ma pikiran nau namanginang ala rikok niak kebutuhan non marpikir bebana waro carana dipikiri madalan muncul mai rohana atong lau mau mangarampok ala na burju ramat tau motif nape burjudo demi keluarga pitor lau bana di tiurni hari di siang bolong lau tu beng hola topeng pakai bana dungi boni bana pistol memyam nigel lengga na burju do sarok pistol lah lau bana tu si diancami bana malak nasi ngakasapam do pagawanai dapok nama hebeng hibani bana mamulak saha ijawulas rohana mulai hate matuhan idok musedo da abang ina ngada hapok benarikot di ngulu namion abeda seliling Roma pelisi hidup pelisi do hidup molorita Roma saudara ditahan salahku bapak iba tu rumah tangi waktu ibana rong isi CCTV wama polos nyamat teh hidup barang bui be mangela iba matu penjara di pengadilan Roma hakim atau 4 orang majo hadirmu bae majo pembelamu bapak hakim dak pangarampok kau na burjurau na hona PHK duau anakku rikok di bana kurang sehat noy arung nanang sekolah ripeku rikok nang hepeng di bana naing partus darok kepeku ala ni gabe pikiraku ro waro parok kepeng na atop betopude Pak Hakim ay pistol na hupak kepe pistol air dui miam ni gelek kudui berek kamu madangaro peluru ni dangarok kalak na luka di si olan na mabir walahi
bahubat tepengon, ope bapak hakim wala satu kido so nangau, terroh hamu siap pudi. So sangat ope hubuk kaon, mana sedia gudang oke pengon. Yang arong na hubuat ope bapak hakim sila pau, mohon ampun. Ngolo hamu hakim namangina, ibi besok kamu doi. Tetap doi hukum ate. Gari hita pardosa madok, uhumud denang pe berbohong untuk kebaikan. Manako demi kebaikan tetap dosa ada guarana. Ima bagas namanginang. Jalau bagas dope marhito turpuk tau namanginang. Debata panguhum di domba. Dia halak na burjui. Buat tuson nama rupa hadung laton. Buat tuson akan nama peliani. Dang na nida mata mangulon na jahat si humona. Ale sahat do bagas nama nia hati boto isi ni parbagas ni ngolutau namanginang. Tikos do hona marede, tikos do hona malepelean, burju do serohambo mapeni. Ido pena diamos biduli mamanginang, magi kia mamereng. Peliammu. Di deta 510 pito manginang, di do dia 2. Gorang no engaka halak batak. Akan tua anak boru do doli-doli, dao rohana. Isi na dao rohanai. Burju marminggu marupa hado laton alai dang sai do sana hado mapait di Matius 7 ayat 21 ayat 20 tolo manginang ditikina Roma halak jojo ale Tuhan anakmu doau ayo ngusir setan di bagasang kuarmu hupa malu makan amar sai mangasang kuarmu ale medok Yesus hamu akka panghulana sujadi tu sada kau dak kutadda edang na mangulana jahat tidak mapen na dinggat do. Atau ngaharo na masa di ngolut tamana. Ternyata sudah banyak sekarang. Akka pangulan jahat. Nani hukupan ni ulaun. Nading berengon ni mata. Sahat tusi bagas na manginang. Di ida debata. Diuhum debata. Ima bagas ni hati goran di debata. Alani doa manginang. Di bagas minggut tanwaing. Barita nauli tungpe hacik begio barita naulio. Panguhumin na. Manugi hoki tamanginang. Asa tarsunggul hita mangina. Ido berita nauli na minggu na salpupe. Di surat Jakobus ya mangina. Di tongos do surat Jakobusi tua karuas ni huria. Namar serak akala Kristen nang tardok leleng. Halak Kristen alai dang berdampak tu humaliang. Ido noeng dari pengot tetu hita mangina. Panguhum dari bata dia kahalak naso berdampak. Naso berparbui haporsyonna. Ternyata panidangyo na haporsyota. Parbui ni pen haporsyota. Bukan sebatas sebagai sebuah pujian. Ungkapan pujian. Atau juga sebagai bagian dari pemberian persembahan. Las dora debata, las rohana. Alai ikon lobi dosian dia manginang. Ikot tuk dohita. Nama kangoluho maparangon hata nebata. Ima na mangulahon haholongon ni roha. Atau hidup yang berdampak. Jala ido motif ni debata manopah hita. Ditopah hita manginang didokdo asa rajaanmu sudai naon asa marhangoluan. Dakolakona menikmati manangis sepe musena mangulu ikut do menikmati hidup yang berdampak. Di pasu-pasu Pesya Abraham di Kejadian 12 ayat 2 di Sada Musa 10 ayat 2 hu pasu-pasu gawe bangsuna bolon asa gabe pasu-pasu ho di pai baru debata hita jadi jajan debata do hita jala ditopa di bagasan Kristus laho mangula nadengkan akan nadenggania manginang asa tung taruli do halak dia akan nadengkan di bai Yesus pe akan nadengkan diobati akan namarsai di pangulu akan namate diapuli akan namarsak asa gabe doho do halak laho makila laho nadenggani gabe tubuh rohana manadda debata alani do manginang ibadah yang sejati pamujion nata kasture bata molo di dulu hamu aka namet somarama somarina akan nama balu faith in action molo taja hauduk ni turpuko namanginang i sedo nalomon de bata i makahalak parroha mauliate dohok natotong satia
Ise doa kalat na burju tu debata na marlas ni roha na makilalau dengan bahasa na debata. Ima kalat na setotong marningo akan adingkan na debata. Jala di boto ibana madok muliate. Jala hamuliato ni akan manginang. Tada hamuliato ni. Ikor rade ibana setia tu debata. Setia bukan di ujungnya. Tapi mau melakukan komitmen, konsisten melakukan apa yang seperti Tuhan lakukan. Hidup benar di sada Yohanes bidutolu ayat 22 ayat 20 tolu. Odo patik ni debata hapor seyamu ma Yesus. Jala huhut mangulahon haholo ido. Odo siraruti pati. Jala odo seanodo tatada halaki di bagasan debata. Molo dihaolong ibana do dongan najolma. Idu akamangina. Jadi bukan sebatas sebagai ungkapan dari pribadi kita kepada Tuhan langsung secara vertikal. Tapi bagaimana kita kepada saudara-saudara kita. Idon wae ngamanginang na dihirim debata jala idon wae hagogo namanginang. Laho mangarau kalak olo mulak tu debata. Di jamatan wae ngona manginang ate. Kecanggihan teknologi, perkembangan pengetahuan namanginang. Ini akan membuat kita tidak butuh lagi Tuhan. Naing gajang do umur mamang kamang, kainang asata ba umurmu. Cukup dengan transparansi jantung. Tapi do umur amaina, penggotusi. Holani naman nongan, berlanjut dari benak ke penemu ke profesoron. Dakulah jantung benon di transparansi amang inang. Ginjal, hati, sudi nama. Simalolong. Dunia ini bisa melakukan apapun, mencoba untuk meniru. Di BG Portibion manginang neng hancur ma Portibion, ale Roma kana malo, laut tu Venus tu Mars. Diteliti apakah bisa hidup di sana. Molo takasan neboy hangoluan dungi, iko bongok metu songo film 2012. Nama pek kapali na sebajai. Roma irbah holani do na bangulu, na dibagasak kapali. Isi nabuy masuk tu kapali manginang. Hanya orang yang punya uang. Gak perlu lagi Tuhan. Oh bumi hancur. Ya udah gak apa-apa karena ada uang pergi ke sana. Mulai kamu saya songon nauzui di tiki kekaisaran Rom, orang Katolik Rom. Ada orang sorry Ben Martin Luther reformasi. Siapa yang punya kekayaan untuk membeli kartu penebusan dosa, maka tidak perlu lagi Tuhan. Ini menjadi kesulitan dalam hidup kita. Hamaolot dona mangina. Alanido baro beno tamangarau kala asa olo mulak tu debata, asa burjui bana tu Tuhan. Holan sentuhan doa mangina. Sentuhan kasih. Hidup benelomo na manginang. Mari kita berdampak. Ise doa kana poso. Ni debata naolo mangalem mangan. Akana posona. Ang wakapar jahati. Babi tori dulian ni bebe susah mangan. Hami pe maul doa manginang. Hami pe lagi mabangun do, neng maddo pembangunan museo do. Huria tape Roma museo pendita Lubis, neng mangido rohamuna mengurupi pembangunan bagas Huria. Jadi bagas nawinganan hami ya manginang. Hido pe nainganan yang pendita tidau nozui. Sebelum ibana pendita manuru ngahitong. Ngawi bayak kok kamu manginang. Lepos doro aku udah ngapa lah neng bangun musik ke orang lama jolo saya mahami abang baru piamu ini. Mari kita berdampak kamanginang. Siana terbaik kita. Ahana boy taleo namanginang di ngolut tahun. Lebih dari pujian persembahan kita, sesungguhnya ternyata bagaimana Tuhan senang kepada kita ketika kita bisa memperkenalkan Tuhan kepada orang lain namanginang. Lewat apa? Sentuhan kasih kita, lalu pengajaran kita. Idon wae ngamangina. Janganlah kekristenanmu hanya untukmu sendiri. Alebor hak mamu. Tauruti mamangina, ngataulah honi di ulau kuryata khusus kebaron lama. Untuk pergi memberitakan Injil, membawa kabar baik, membawa sentuhan kasih lewat pelayanan marturia, diakonia. Songona diberi tahun ketua panitia tanah kaningan namangina. Mari kita semua berdampak. Seperti
Kata Martin Luther, kalau saya tahu, walaupun saya tahu besok saya akan mati, hari ini saya akan menanam apel. Dimulai doa kamanginang batuan itu nauzui di suara awang padita tindaun gabiri di si. Gaibu yang mau gabirin. Hal-hal yang sederhana manginang. Ido akaruasi doi tikaman tindaun do di suang gabiro nama. Alunang merbedai hamu doh guru bilpuru lalu nalani gabirion. Artinya manginang apa yang bisa kita lakukan? Bahkan di hari hidup kita Tuhan menginginkan berdampaklah dalam hidup. Nampai nang akan tua hamu manginang ngaloja hamu simajujak muna. Alai moloboy do pe hamu makatahon. Berita nauli hatahom manginang. Apa yang bisa kita lakukan yang bisa berdampak bagi orang lain? Idola mondebata. Unang arok kita na hohom. Ay debata pe dangolo hohom. Molo heranasi peta bereng. Tonggo mamerengi. Tongdo marbinigi. Tuhan melihat bagaimana keadaan kita. Alain doa manginang di pangukapun 10 ayat 10 tolu ya manginang. Kita akan diberikan pertanggungjawaban. Diminta pertanggungjawaban. Haruna nulam. Mertua makalat na mati bazang Kristus hidung mebana separuh kilona jala jalon nama hobarna tu nanula na pangalahona. Di Yesaya 57 ayat 2 bongot tu hasonangat doakan naolo mangulahon lomoneroane di bata. Alai di Yesaya 57 ayat 21 di dokma tu hasusa addo hamaulo do halat nasolo makangulun hati koran. Kota Kapernaum yang terkenal dengan kota Yesus. Dari semua kota yang dijalani oleh Yesus samangina, hanya kota Kapernaum yang dijuluki kota Yesus. Kenapa? Dia cukup lama di sana. Dan dari semua kota dia melakukan mujizat. Jauh lebih banyak mujizat terjadi di kota Kapernaum. Tapi kota Kapernaum tidak mau mengenal Yesus. Tidak mau mengikut Yesus. Alanido manginang terkutuk merhamolok kutai. Sampai sekarang kota Kapernaum hanya terkenal sebagai cerita arkeolog. Dan kota itulah kota yang hancur sampai sekarang. Mololau kita tu si kota reruntuhan maya manginang. Halak naso berdampak ngoluna manginang. Lemar mek doya manginang. Hapor sotebu gawe stunting. Dan mangulu hita manginang. Ngolut tamar hasusan. Jaladang lomon debata. Alania manginang asa tu hasonanga kita tapi lima. Di 5 Musa bidu 30. Pawang kita nebatama langit do tano portiulau papilito tu hitai do edeta nak kaningani kurta yang mangina. Pilih ma paso-paso manang toru-toru hanguluat do manang di loas wita mamili amanginang alai dia rahot do ita dina mamiliti. Alai pilih ma hangulu asa mangulu ho. Molo ido dipilih to haholongi ma debatam. Ulahom ma nani halomonna adui naing gawe paso-paso hita manginang. Sudah hita manginang marhadirion nading kedua manginang. Apalagi dong ditobus kita di paulak tu hadirota natinopan debata. Kita masing-masing punya pribadi yang baik, yang tulus, yang mau berdampak menjadi berkat. Nah dihukupi akah majuan odoi persaingan yang begitu besar. Alin doang dipengot tomai tamenang. Turn back to Bible. Kembalilah kepada firman Tuhan. Kembalilah kepada jati dirimu yang sesungguhnya yang adalah anak Tuhan. Mertua mangita manginang. Molo boy hot kita songon anak ni debata. Amin martang yang meta. Moliate mali Tuhan usob barohanami. Didenggan di basam. Nama masuk hami le Tuhan. Sahat tu partikiano di ramotiho ngolunami. Moliate ma Tuhan di parsoran nami di bagasa partikianon. Di bagas jorom. Boy hami marhasonangan paingot-ingot gudang niak kapasu-pasum. Di paroroto dong ulu nami, di tubus so hami, di patauho hami gabe sada parsoran di sonali Tuhan, cala haholongon na siyak koi, panubusion siyak ko, napasado kami seragam home, seragam luat, nang lumubi hami di partikyanon, di aroro nami siya bona pasugit, gabe boy hami rakmar parsoran di minggu nami sadarion, rap makala sopaso-pasum, rap tumangihon lomoniro hami, jalan yang rap pamelu Tuhan makku basisa. Mulia tema Tuhan. Nang songoni
Mulubui hami marsitutu makaringgason. Parsoran nami dohoto. Ipele Tuhan dinggan basamdoi. Nang pedang apalabui hami rap sahur. Di bagas joromon. Ale marhite kecanggihan teknologi manang live streaming. Dia karuas ni huriam. Boy totong tarjou rohana sida. Marhite live streaming on boy hami rak marparsauran. Horona pasadok kami le Tuhan. Todi nami. Marpanidangion hapor siaut todo pamu. Mulai tema Tuhan. Disaluhu na dinggan dewasa. Di barita nauli na lomidi hamil Tuhan napas ngulok kami. Asatung takkas kami marparangion hadirun nami songon anakmu. Tumiru hadiriom mali Tuhan. Di panidangion ni haporson nami pangulon nami diho patar mele Tuhan idaummu. Jala hilalaon niya katorop jol mahumaliang nami. Ima Jesus Kristus si wan holong ni roka. Nang dayon nasida mele Tuhan marhiti hadirion nami. Naing boy dihalat conak kadogan nami mahadiron nami. Dihata, dipamikirion, dipabahenan. Nabi marlapatan di dongan nami. Lumubi mamangarahon nasida. Tu barita nauli asa dohot nasida manada Jesus Tuhan nami. Ho si palua di nasida. Asi marohamele Tuhan. Atong muliate ma di barita naulimi. Mangasahon parningotan nami didinggan di basamile Tuhan. Dohot panadyaw nami di hasatiommu. Hodale Tuhan debata nami mual ni hanguluan. Mual ni habisuhon. Mual ni las ni roha. Mual ni haipason hagogoon. Atau pasu-pasu masude ruas ni uriamon. Jupa nasida lo manguruti akau laun. Lam gada hagogo di nasida. Lam gada pakirimon. Lam gada habisuon. Laho mangaluga ko nakaulon nasida. Pahepak ko nakaulon nasida le Tuhan. Pasu-pasu ma. Nasa nanulan ni tangan nasida le Tuhan. Diragam hak usaha perkerejoan. Ang dia titung dalam oleh Tuhan. Laho manupahi manggo hilas ni roka. Sudi ruas ni huriamon. Asa tung marulop-ulop di rupamu. Homa na mangaramu tinasida ganup mangalaka. Digurang niya kaparamaraan. Nang diaka sahit sori magwele Tuhan. Dinasaubigi hami. Say na mangulgo pele Tuhan. Homa na madjamot tong ngulu nami. Homa na ngali Tuhan. Na mga puli so diak karuas ni huram diak kahalo jaon nasida mula-ulaon. Dinamarukil nasida laho mga dopi so diak katantangan diak kaulon na. Nang diak karagam na manosak pakilalan nasida apuli masude akaruas ni huriamo na le Tuhan. Pasu-pasu makaya nakon nasida pe. Na dilabung nasida na marserak kali Tuhan. Dia kaulon na diganuk keluarga di parsikolaan. Ramoti manasida le Tuhan. Goklas ni roha manasida di bagaza pangaramotiyommu. Mulai ate ma Tuhan. Mula totong dipahipasong ulu nami. Sahat tutikyon. Jala postoro nami. Dadaholak kami haulongan ni roham. Dadaholak kami pinarguguammu. Ale dohot donang dia kadongan nami. Natongon di bagasan hagaliod do pesa hatu tikyon. Tuhan debata hodo padon ilibolon. Napamalupo salu nak kanamar sahid. Gari na mate di pabangkit tole Tuhan. Ala ni postura nami. Ramo tamu do. Nasa kadongan nami na di bagasa parsahiton. Ima ruas ni huriam. Hot mahasudungan hutapea. Si tua Dr. Andus GP Manihuru. Padita Wekasyahan. DJ Situmorang. Ebenido mula hamunangan tabunan. Togap hutapea. Dr. Andus mula tua pardede. Do inang. Dr. Andus mula tua pardede inang buru na iborho. Sahat na 70.
Inang MH Tambunan, manang inang buru si Majutak, Insinyur MH si Hombing, Dr. Andus Iwan BM Tampubulun, Tony Nahal Hutapea, Edward Sibbolun, Sahat Maruli Hutahayan, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar, Inang Buru Sirait, Deo Gracia Yolanda Buru Silalai, Tuhan Debata. Adong nasida na pihak di rumah sakit, dohod na pihak di bagas nasida, na makirim di hamalumon ni parsahiton, Tuhan dibatasi maroham. Pastor nami Tuhan margo godoho, pamalupon nasida. Jupang ni huriamu maka barita nauli, ima barita las ni roha di haipason niya karuas ni huriam, na di bagas parsahiton. Parguguyak ka na marhagaliw na le Tuhan. Muliate mamolotot tong jonjong pakubason ni huriamon sa hatutikyo na le Tuhan. Di naong jalan ng gokma, perdalanan pakubason ni huriam 57 tahun di tanggal 10 Agustus na neng roon. Jalan ng halatsonon ni huriam ba, ulaw barita na ulii, na totong manggonggomi jala paluahon, sudiak karuas ni huriamon. Atau ngale Tuhan dilas ni roha ni ruas ni huriamon makalasos salhu nai marite ulo pesta ulo polo na niubasan niya kapanitia parhalado rapot sude ruas ni huriamon mardala mele Tuhan di bagasan haholongon ni roha dahame ni roha doho paridangion ni haporsiaon ang iya tujulano marhitelas ni rohai lam gadda masemangat lam gadda mahagugoon lam gadda mahitsa ni roha ni huriamon gabe pasu-pasu tuaka humaliang. Dada horat di ruas ni huriamon ale dohot baka humaliang baka rodi akan amar serak nang sahat tuaka huta bona pasugit. Songonak kanong nihubasan ni huriamon asima roha malituan atau pargugui ma. Sude aka pangula ni huriam na inuluhon ni amanami ang padita tindaon. Dohot dongan nasida ng padita buru inang jojor nang songoni sude aka parhalado. Tuhan debatasi roham pargugui. Pasada roha ni sudah parhal ni huriamon, marmahani sudah karuas ni huriam. Pasu-pasu karuas ni huriamon le Tuhan. Patugu mahapur sondasilas ni nasida, mamuji pasang apoko, nangpe marhite live streaming. Gok malas ni roha nami, di bagasa partikyanon, marsanga mole Tuhan. Di bagasa Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata, dinamaredok kita manginang tapasaha mapiliata. Tuaru panedibata marite huriana manupai ulaun ima lembaga pendidikan sekolah tinggi guru huria Bibel Pro doho diakones tapuji matuhata. Ku
Sada jongjong mahita. Tatangi aku ma peliata tu de bata martangi yang meta. Ale de bata manami na di Banua Gijang. Hodo harorwani salhut selilehun nadingkan do na solibasa nama lutus. Hupasa tayo masian nilo mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo megabe uap na usus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti asa huparasya kami pelianon pati buluhon harajomu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutanda hami godang ni sileun lehom mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile oni roni Aliamanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajomu. Say sauk malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluas siapari. Say sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tugu tu paujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasarhom madamena tutodim. Las marohat tamanginang di parminggota di bagasan tikion alani sahak mata binami di tasaluhutna di hamuna amanginang sudah hitana pungu di bagas zoron dohot di hamuna ka dongan nami amanginang akanggi pinaribot na madohoti parminggo mariti live streaming di ganuk bagasta dohot di ngaran nama ragam selamat hari minggu mah di hita saluhutna di pasu-pasu Tuhan mah hita saluhutna mah.
Thank you.